dans l'ordre du jour, c'est il y a deux points, ou deux ou trois. Le premier point, c'est le comité exécutif qui était de 9 membres passe à 11 membres, n'est-ce pas? Dont minimum 2 femmes sur les 11. Donc il y aura 2 femmes. Il y en avait une, donc il y en aura 2. Donc l'élection, elle se fera d'abord par poste président. Moi, je ne suis pas candidat à la présidence. Ensuite, il y a le vice-président. Et là, il y a une petite... si vous voulez, si le président est francophone, le vice-président doit être anglophone, et vice-versa. Voilà. Ensuite, il y a l'élection du trésorier. Et le secrétaire général, il est élu, mais c'est un membre de l'Afrique du Sud. Voilà. Il est élu, mais cet espace est réservé à l'Afrique du Sud pour toutes les raisons que vous connaissez. Et ensuite, les 7 membres, eux aussi vont être élus. Donc là, je serai membre du comité exécutif et je représenterai le Maroc. Alors, concernant les statuts, il y a le premier point. Le deuxième point, c'est l'introduction, enfin, la mise en place d'une nouvelle structure. C'est le comité d'éthique, si je ne me trompe pas. Yeah. Le comité d'éthique, c'est au comité des sages, qui sera, si le texte est voté, et qui sera présidé par l'ancien président. C'est-à-dire, c'est pour ça que nous des présidents de club, des anciens, l'image qu'on doit donner. C'est une grande famille. C'est des amis qui se respectent, qui se connaissent et qui ont fait avancer ce sport. Malheureusement, on est dans une phase difficile. On a مشاكل. اش غنقول لك؟ ما عرفتش اش تسلط عليها هذه الرياضه، ما عرفتش تسلط عليها حتى ولات اللي كانت كتضرب كتضربها بالمثال ياك في السبعينات في الثمانينات. الناس اللي داروا الرياضه في لي ليسي لي بروفيسور تيقول لك لي رugbyman سون دي جون واخا في ديك سي ان بو فيولون ce sport, mais quand ils ont fini, c'est comme des amis, ils se respectent, ils ont des valeurs, عندهم اخلاق, عندهم des principes. حنا هادشي اللي بغينا نجيبو. حنا ما كنقلبوش على شي حاجه اخرى، كاش كنقلبوا باش هاد الاخوان هادو اللي كنشوفوا. وهذه اليوم مناسبه باش شفنا كاع الاخوان. وفي مراكش غتكون واحد الحفل كبير، لان غادي يجيو كاع الناس من العالم تقريبا كلهم غادي يجيو غادي يحضروا. وكنتمنوا باش تكون واحد الاستمراريه. السي عزيز دابا سالا لي موندا ديالو تكون واحد الاستمراريه في الديفلوبمون ديالها. تمشي شي ما تعرفش بالاخر، حتى واحد ما باغي كلشي ضد شي. علاش؟ حنا جمعنا ولا الرياضه اللي جمعنا. كاين اختلافات، سي نورمال يكونوا اختلافات، سي بور افونسي، ولكن ماشي اختلافات لان انت اسمك فلان انا ضدك، اصلا ضدك مبدئيا ضدك. لا، هذا هو الاشكال ديال وجود ديال البروبليم. اي لو بروبليم لا كومونيكاسيون ما بقاش كيهضروا عليه. لي فينانسمون سون فابل. ما نقدرش نعولوا على المينيستير قالوا لنا. Donc il faut falloir donner une nouvelle image du rugby pour pouvoir avoir des sponsors. Des sponsors, parce que ça peut se faire. Là, on n'a pas besoin de ce mot, mais la fédération a besoin de soutien financier. Elle a besoin de soutien financier. On ne peut pas, avec le budget l'INA, avoir des objectifs à moyen terme pour participer à un niveau mondial. C'est pas même كنش ما خصناش نعلموا. حنا مازال يلا كنرجعوا داك لو بو دو رugby كي افي يا كلكو زاني. يلا كنحاولوا اليوم نعاودوا نرجعوا داكشي اللي كان. لان غنقول لك واحد القضيه، شحال باقي عام ميم با. الانتخابات هذا العام ان شاء الله في مود اكتوبر غيكون انتخابات، واللي بغى يجي يتقدم الله يعاونو. واش غنقول لك؟ اللي قد يحل هذه المشاكل ويلقى الحلول لهذه الرياضه، حنا معاه. ولكن ماشي الواقع راه صعيب. ماشي فو ايت رياليست. واحد ماشي يقول رانا صافي باسكو جو في اتر بريزيدون راه تو va être réglé. Non, parce qu'il faut une équipe, il faut un projet. Il faut une équipe, il faut un projet.
ياك il faut des hommes, il faut des compétences ما كتعرف ماشي ساهل. وكنتمنوا ان شاء الله هادشي يكون خير.